Kiambo tekie nunkangwame. Awe kaka luna mavimpi. Lumbu ya ingi ketumona neneko. Madi ya masamba. Unavumvula kaka madi ya masamba. Watoka ma. Lutala efulo ngizidi. Lumwene. Madi ya masamba watoka ma. Kwanda kutungele kwanda ngele mauluta mmona. Kiti mpatwe zozo. Mpatwe yensusu yedendo zaonzo nezinaka koko mpake yoyo yukoko ngele zieti la monovo kanti tukelle ko yoyo ko yinde tokoko bosilu mona elle kwa kiki lukitomeno kunda toko mavata mamindele mono kadi tala elle kwa yinde tokoko yao yoyo ina mono lumbulo la kaka mina lumbulo la kaka tale ingulu lumwenezo izazina ingulu iwana ngulu zazina mono ndolo mono klienti afutu kila mpile yoyoko ndolo kaka heza yenkombo zina kaka koko mono mono kade owo nkombo amempiti kuza sose nkombo lutazumona kotele dia kumpaka ya mpato vodongwa iwawo nkumbu yokize kwameko mpatwa vuadanga vuadanga ibokelelo nga yezidendo zina kakakoko monovo kadito baba betakuba vetela omadia bantikidi niku kakakoko monovo engulu izao zozo monovo kadito kwako bokwako ngizidi vuanda mono madia kadi meivondeke wana ngulu benata ya kwao bataidi yentusu zinaka koko monovo ngantikidilela kwa mewa we misi ovoniao misi ngantikidi kunlela monovo dingalala kwa kumono kadi misi yazole misi unaketuma kadilanga monovo wize lela ngantikidi kunlela omisi kado yangalele madi ya masama manga sengene nota kunlela kaze muntu takunlela kwa monovo ndolo bika ya lele emisi yami ovoniao monovo ndolo kaka yani mpe zanga makaka kita kunzanga mamonovo ndazanga mikaka bake yenitwa amadi ya masama manga sengene monovo kulumuka ifwene inkulumwini yani va untisi limwe yengola kutu zinokwa kona yengola betekanga za moyo osolele kaka inosola bavene ntalo bavondele onete yeza yengola kikilo monovo kwa kufata yadi kikilo nzimbuza kukaka vonzembuza kunaza wenda kaka vontu sozolele bako baka ngola bako baka mpatu avovuadanga bako baka ngombo bako baka ngulu bako baka ye ngombe mpezina kaka koko ngombe zizole mbwene ngokwakuna zina kaka koko monovo kadito ndolo kaka monovo elle kwa kikilo kindeto kwako kwa setuta kupota kukumpako yoyo elle kwa kikilo kindeto kwako yao yoyo ngombo monovo ngombo amemfiti kwenda sosoko ngombo madia wafulalala watoka mavodi ambo ndolele dio kikilufangila mvangila kanti foki zolele dio kivangila dio mpeko yemameme mina kaka kukumpake yoyo yenkombo yemameme mina kaka koko monovo kwe mono kile yakalendi mbuza ingi kombo zizole adi kobaka monovo wakadidi akavo enkombo izao zozo bina kungifula wawo yeyo zolele ngitatala ngitafyonkonona yani ukele kuntekelazo yani fobakondo ayo nabake koko jadi nakina fotula kanto didi bakadio nzevele monovo di utakuntekela bazivo bamfonda jamu ngitula katu didi yani monovo sebaki kadi tuenda wenda utwatalavo yani kikilumbaka antikidi kunlanda nkomo pe antikidi Yosefu kala muno antido avumba kamene kakangele vondwa monovo kimanta didi kumono koko yeno yo yandi inkombo meme oyu baba mbaki dikala yani inkombo inanzolelenge uvafa wa ungina vingila mvwende bele yo vuvulo kwa kuna ita vuvulo nkombo ekini kia vuvule ivana bamvondele kibaki likuwana
otata nsinga o antu bavwile nsinga meto ekini kyakibelutisa kyoko jamnanki ovavana sebavo vavo bululuta vanga mama bululuta vonga monovo vava wangita vingila kaka ngita lombolola mbe umuntu nkele yandi mina lombolola kaka ngita vingila kaka singila mbe mtengidi oko ngile sosele nkombo monovo mono madia fisi mpet kunanto ibadi monovo madia madia kikili wafulalala ngikuwa koko ngile bakile nkombo lo tomasale yoyo